Balilah teh. Balilah. Aku 6.000. Anak ni kuli mula tici. Ada mana ketujuh dia teh? Ada. Balilah teh. Sapel pepi ti bolo lah. Mau dekola mengalir ke kilimo. Sebentar dusia dia orang sebentar dusia. Ayolah malang nasibnya. Dari pihak lain. Eti kan nak nemu beli. Hari nan sadang buku asa balik kampung lanyo jauh nan sadang rami dan kambang lapi kadang kakak gale haro mencari sasu nasi dan kambang lapi dan kakak gale haro mencari sasu nasi.
Bayaklah mamak dan sanak kasadonyo dicaliak makson lah kajang-kajang bergoyang. Karena makson lah kajang-kajang dia istirahat agak sebentar.